He kaupapa reo Māori hou, he kēmu reo Māori hou. He kaupapa i whakaarohia ake e ētehi tauira Māori whare wānanga i te korekore o ngā rauemi reo Māori. Ko te kēmu hou nei he kēmu kāri e āwhina ai te whakahua tika i te reo Māori. Kua whakapau kaha rā rāua i a rāua e noho rāhui nei ki te whakarewa i te kaupapa. Kei a Muriwai hei te roanga atu. He rōpū rangatahi tēnei nō Te Kura Māori o Ngā Tapuwae e para nei i te ara kia māmā ake te whakahuatia o te reo Māori. Ko tā mātou mahi te hanga i ngā kāri mō ngā, mō ngā tāngata e kare te tino mōhio pēhea te kōrero i ngā kupu Māori, i ngā tāone Māori rānei. Mai te mate kōwhiori kua pokea rātou i te mahi, ā, i tēnei wiki kua whakarewangia te pākihi o Whai. Tātou, ka taea tonu tō tātou kaihanga kāri te hanga i ngā kāri, ka taea tonu ia. He pai ki a mātou nā te mea he nui te wā ki te, ki te kōrero ā-tīma nei. E ngākaunui ana te rōpū rangatahi nei ki te reo Māori me ōna tikanga, ā, kua whai āheinga ki te āwhina i ngā tangata ki te ako me pēhea te whakahua. Ko tō tātou hiahia te whakaako i tō tātou reo rangatira, nā te mea ko tō tātou reo te āpōpō, nē. Ko ngā tūmanako ia ka puta mai ētahi atu o ngā kēmu hei ngā marama e heke mai nei. Ā ngā marama e heke mai nei, kua whakaaetia tō tātou rōpū kia hanga i ngā kāri e whakaako i ngā kīwaha Māori ki ngā tāngata o Aotearoa kia taea tonu rātou te kōrero i ngā kupu hei hei akiaki i tō tātou reo rangatira. Nā te kaha tautoko a Young Enterprises, kua angitū tēnei pākihi. Ko tō rātou mahi e haere ana ki ngā kura tuarua o Aotearoa e akiaki i ngā, i ngā, i te taiohi, ngā rangatahi ki Aotearoa, te, te hanga pākihi. Kua takoto te mānuka kia rere pai ai te reo. Muriwai hei, te karere.